Cailin Coineanach le Diana Bentley. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell. Cailin Coineanach. Goraidh gobhar, cat, cailin coineanach, seasaidh seillean, cù. Neach-aithris. Nuair a bha siud, chunnaic Cailin Coineanach curran mòr. Cailin Coineanach. Bheir mi an curran seo dhachaigh agus ithidh mi e. Yum, yum. Neach-aithris. Chaidh Cailin dhachaigh agus chan fhaigheadh i a-steach. Cò bh' aig an doras ach Goraidh Gobhar. Cailin Coineanach. Ò, bhobh, tha Goraidh Gobhar anns an dachaigh agam. Teich a-mach às a sin, Goraidh Gobhar. Goraidh Gobhar. Cha theich, cha theich, cha theich. Neach-aithris. Chaidh Cailin Coineanach far an robh an cat. Cailin Coineanach. A chait, tha Goraidh Gobhar san taigh agam, 's chan fhaigh mi a-steach. An cuidich thu mi? Cat. Cha chuidich, cha chuidich, tha Goraidh Gobhar ro mhòr, cha chuidich mise idir thu. Neach-aithris. Chaidh Cailin Coineanach far an robh an cù. Cailin Coineanach. A choin, tha Goraidh Gobhar san taigh agam, 's chan fhaigh mi a-steach, an cuidich thu mi? Cù. Cha chuidich, cha chuidich, tha Goraidh Gobhar ro mhòr, cha chuidich mise idir thu. Neach-aithris. Thàinig Seasaidh Seillean far an robh Cailin. Seasaidh Seillean. Cuidichidh mise thu, Cailin Coineanach, cuiridh mise Goraidh Gobhar a-mach. Neach-aithris. Chaidh Seasaidh Seillean gu taigh Chailin Coineanach. Seasaidh Seillean. Goraidh Gobhar, Goraidh Gobhar, teich a-mach às a sin. Goraidh Gobhar. Cha theich, cha theich, cha theich. Seasaidh Seillean. Teichidh ge-tà, cuiridh mise a-mach thu. Neach-aithris. Chaidh Seasaidh Seillean sìos an similear. Goraidh Gobhar. Obh, obh, obh! Neach-aithris. Ruith Goraidh Gobhar a-mach. Cailin Coineanach. A-nis ithidh mi mo churran. Yum, yum.